Hola amigos, estamos en un nuevo del canal de Fidget Spinners. Vamos a hacer una torre. Está mi amigo Agustín. Hola. Hola. Él casi nos acompaña en los videos. ¿Por qué? Porque él es un primo. Lo amo. Ahora dice, o sea que, miren, y está acostado encima de ella. Como ven, aquí vamos a comenzar con los Fidget Spinners, con estos 3 nuevecitos que me trajeron. Y después comenzamos con estos 2, pero vamos a hacer solamente una torre de 3 spinners y se va a repetir este porque es muy cool. Comencemos con este, de mayor a menor. ¿Está? Comenzamos y... ¿sabes qué? Voy a hacer algo más cool. Primero pongo este. Después este. No, otra vez. Otra vez. No me voy a acostar hasta que lo logre. Como ven, son casi las 10 de la mañana. Son casi 10 de la noche, lo siento. Pero sí. Pues como ven, aquí está el Fidget Spinner, miren. Sí, como lo ven, está muy hermoso. Ahora solo vamos a hacer una torrecita más peligrosa. Adiós. Comenzamos con el camuflado, Moji y a lo último, anti-Superman. Camuflado, Moji. Second, Moji. Camuflado. Y por último, lo que todos esperaban de Superman. Como ven, aquí lo tenemos. Les digo algo. Si ustedes tienen unos Fidget Spinner, esto se lo recomiendo para los niños que no saben usarlo y se ven cosas locas por YouTube. Bueno, yo no. Yo soy un youtuber, pero yo te digo algo. Yo no soy una persona bruta. Entiendan algo. Hay gente que hace esto. Coge el Fidget Spinner, se lo mete al ojo. No hagan eso. Puedes quedar ciego. ¿Entendiste? Solo dale un like. No un I don't like, sino un like. Si quieres explotar el botón de like, mejor. Y dale un suscríbete. Y nos vemos hasta la próxima. Gracias.